Kedeng karcho amei dopiklo, nangtum ta chinilo, Bokajan constituency ke. Pini abangke APHLC Borjan Constituency Committee a General Secretary a-team anangdun japlo pini abangke, angrongpet la leaders ma la bang 200. Si pini ke APHLC det sida apar oke hai alongsi nelitum biponlo. Si la kedeng karcho amei chot kaprek kali. APHLC ne leader ta nangdun nang latum ke avelo ma sir di? President dolang, president abang ta nang nangjoin. Chingki bom. Bad baki ke-ongdung arat ke nangjoin nang. Kopi aning kachethe kave APHLC? APHLC ke nangtum chinilo kethan ta lamang se ke. Re-election doji ke dolo ma jadi. Longle patta ta kejoi. Re-election doji pupu. Mantene ke lutut pen transfer et, nangtum voters transfer et. Oh, kiche sotma thanai bo kiche sotma pejir porong. Kethan ta lamang se. Longle patta pi longle pulo mi atum pinangji. Longle patta pinangne pulo hadak ke PGR VGR atum anta longle patta pidam nangji pusi J I Kathar kaningje dam kete. Nangtum theklong kete. Hadak ke. Social media along theklonglo nangtum ata. Je J I Kathar ke Kheroni PGR VGR along damsi Congress a-team pen si damsi latum aphan dak kedo atum aphan hem rit, me kecho atum aphan ke council pen hem rit kimpi nangji. Lapen ke along kaprek tame longle kedo kethak adim pipon nangji pusi ko kaningje thuke. Parlin parlin.